А, йохийта ю иза, иштта я лол, хӀара ло хьол суна олий. Цо хьуна лохий бен ца лохуш хьажал, а яздина йолу название ярий, а яздина долу дешнаш юккъехь долуш хӀокхахь цхьа хӀума карийна суна, хӀара хӀун ю хьажал олу цо. Хьо тӀе а таӀий, хьожа. Хьо тӀетаӀийча дехьа волушиг, это уже сайт. Иза цхьаьний сайт ю, цхьаммо яздина ю. Вот там уже ты разбираешься, хьо чу ваьлларг. Иза ю достоверный или яц. А Google это просто поисковик. А чу яздина долу дешнаш юккъехь долу кху дуьнен чохь, интернет чохь мел йолу сайт ю, страница ю, статьяш ю, и дош юккъехь долуш а яздина долу дешнаш. И цо просто хьуна хьакхуссу шорта сайташ. Он только поисковик. ТӀаккха дона хьо жима къонах ву, кхетта ву аьлла хета суна, дӀабина болу хьехамо дона. Кхетта. Кхетта, кхетта аьлла, ца тоьа дона. Ши гури де, дезари дона. Просто кхетта аьлла, зӀамига ца долий, кисан дилма ца гӀо, кхетта бу. Кхетий? Братан. Просто дика ца хаьа суна, хӀунда кеге, хӀунда. Во, во, и ду-кх и дика ца хаьа дона, и ду-кх и дика ца хаьа. Хьо волавелла лелаш а дона. Аса сайн хан йойуш дона, сайн жизнь йойуш дона. ХӀумаш хьамина дона. Кхетий? ХӀунда аьлча вай дойуш ду уьш. Ца ховка хаттар эхь ма дац. Дела вазло дац. И хаьттинчун жоп дала Ӏаш дац тхо хӀокхахь, оха дийр ду хаттар дан саг ца хилча. Мички чу а я? Чу мила ву? Ӏийса, Ӏийса. Машенан внутренний чӀог иккхина хилла цунна Ӏадина. Барк хьо. Ас сайн жинашна хаьттира ас цунна, Заза, Ӏийсана. Не помогло ему, цунна цхьана къогӀано цо доьшуш долу, цхьана хӀумано гӀо ца динчух тера ду-кх цунна. Жин дуьхьал цхьа а дан хӀума ца хилчух тера ду-кх цунна. Перезагрузка. Маршалла ду. Заза, чё-то, арахкхийча чё-то, цунна перезагрузка. Маршалла ду, Заза. Хизир, дир ма, дир ма. Маршалла. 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 Суьйре дика ду, ма. Фермаш ву. Массерих. Макрон, Ӏийса цхьа хӀума тӀелоцуш ма вац, вай мел хӀу а дийца, хӀу мел хан йо чохь волу. Зора ду цо, нохчи баъ деза дуй хиъна цо, кхетта иза. Нохчи баъ ду цо, биъ ког дал дуй, иштта бусават деш дуьхьал вогӀуш ву-кх. Шен хӀу алийча, тӀелоцуш вац. Сяван хийцар ву шу, сяван ден хийцар ву. Дала бакъдойла. Суна гуш долу ма цхьа хийцадала хӀума ду аьлла ца хета суна. Къарлор волуш. Ай, ши мо внутренний ши чӀог йоккхуьйтур ю цунна. Цхьаъ бен ца яккхуьйтур ваша, шиъ йоккхуьйтур ю ваша. Уже хӀара Ӏийса, Муса, ас путать ву, чинех ду, шиъ и цхьаъ дац, цхьана волна тӀехь ву-кх шиъ. Халифас дика определять во и шиъ. Ӏийса мила ву, Муса мила ву. Цунна сразу вовзу и шиъ. Дистхиларца. Халиф мича вахана, хӀо чохь вац, пхьармат вара и лоьхуш, кхойкхуш, тӀап аьлла, ва ма вайна, чуьра вай, и хӀо чохь вац. Рейдехь хи гу, рейд. Рейд чеш ма ву. ДӀайогӀуш прямой эфир шу цунах хила. TikTok чохь чекхваьллира, массанхьа дӀайогӀуш эфир шу. Макрон могушалла муха ю, муха ю здоровье? Делахь хьо вистхилча, иштта вистхила карадалар, эцунах чӀогӀа. Воккхавина волуш Ӏаш ву со. Хьан метта хилча со уьстагӀал карах дер дарий те со бала дац иштта ду. Цундела заключение муха ян еза, значит, могушалла дика ю хьуна. Могушалла ца хилча, вист хила керах ца дала. Делахь, Дала, Дала маршалла дойла, Дала сий дойла, Делахь. Эццул иштта могушалла царна хьо чохь дакъа лоцуш хьан вогӀуш ву хьо. Дала дицдийр дац хьуна. Дала мукъалахь. Дела реза хуьлда хьуна. Дала маршалла дойла. Короче аьлча, нохчийн къоман кӀант ву-кх. А, ма тишина ю кху чохь, ой, сем ду, ма шу лелла вообще? Микрофонаш йохъелла тхо, оха рагӀ дӀалокху. Вежа йолчу шуьга вистхила. Сам дац хӀумма дийца. Со балхара чу а веана, хӀума а кхаьллина, душ хӀума принять дина, дӀатевжина. Уггар хаза хан ю-кх аз, хьан хьайуьйцург. Дера ю, самый хаза хан. О, гӀуллакх хир дац, надо чуть-чуть повеселее что-то поставить. Цхьана йоьдуш чат меца те, что-то не нравится мне этот Чинганчгук, аьлча, не да. Тишина муьлхха чу. Люцифер, марша вогӀийла, хьоьга цхьа, Келлин Робертсон бохуш цхьа ирландский боху, вукхара британский боху журналист ву. Цуьнан цхьа Наталья, цхьа украинский интервью тӀейиллур ярий хьоьга? Если что, чохь вистхуьлуш боцу дерг бахьа аса. Цхьа ливанский интервью бо, а, ливан. Не, не, не. Британский, ну, яздина ву, ну, вукхара ирландский, ву бахьа Келлин Робертсон боху журналист. Цхьа украинка яц, Наталья Колицери, Миллери, цуьнан интервью луш ву. А про что она говорит? И гӀазкхийн пропаганда хӀума цунах лаьцна дуьйцуш бу уьш дуй. Цара нах Ӏеха муха бо, шайна юкъахь нах овшах муха боху бохуш. И накъост даш тӀаьхьакхиа, и вай нохчий цхьаберш. Иштта-м ИбрахӀим ма ву. ХӀотталуш яра хьуна. А соьга тесна? Ца тесна, аса ма и YouTube чохь ю кхидолу, доступный ю. Смотрите, что учудили русские в Америке. ХӀотталуш яра бахарцо. А, хӀотталур ю карийча. Поиск чохь хӀун язъян еза, де, де. Дера ю, дера ю. А, поисковой чохь, гляньте, что установили русские в Америке, аьлла ду. Что учудили русские в Америке, аьлла ду. Сейчас напишу я. Хьайна карийнелахь, иштта дӀатасса де, де. Атта лехачул атта хиг ма ду. Гляньте, что учудили россияне в США, дӀахӀутту. Гляньте, что. Йохкуьйра ролик. А, 17 минут яьгна, 9 сахьт яьгна, хьайн цхьа гӀуллакх дала, ма дац аса, вист ца волуш Ӏаш болу дела, ладогӀар ду, ду, на, эца пайда оьцур бу. Основное, мила хиг ю, ДӀайолуш по-сталински КГБ олий дӀабуьллу уьш, дац, эцу хенахь дуьйна хӀинца масканаш хийцина цара, онлайн тӀе бевлла уьш бохуш, уьш цхьа хӀумаш ду-кх цара дуьйцуш. Короче, аса-м интерес елахь боху дона, если что, вист ца луш Ӏаш болу дела. Дика хан йолчохь цхьа а вист ца луш Ӏаш. КӀор динчунна са ца йиш йолуш ю-кх любое время, шен лучу, или ца йила йиш йолуш ю. Аса на всякий случай йила. Еха йолчух тера ду, лаьтта бер дика хьажа мега ду, вирус чалахь дика дика ду. Со ала гӀерташ гу ду, и британец, или ирландец валахь ца хаьа суна, шина кепара аьлла до. И уже тӀаьхьакхиа-кх царна, уьш хӀун адамаш ду, уьш муха бу, цаьрца муха хила веза, цаьрца муха лела деза, цара пичча моццал чӀогӀа бутт, цара нахана юкъа питана мел туьйсу. И цхьаберш тӀаьхьа ца кхуьйсу. Просто и тӀаьхьакхиара. Суна цхьа тамашийна хета, суна дойна цхьаболу нах хӀинца кхечу бац. Потому что он на мне помешал, дед. Цербеш эцу TikTok чохь гуш бу-кх. Совца а ца совцуш. Заза, церан Жена-ненавистник. Молча, у него нету королев. И со йийцаре бай, кхин хӀума деш вац, кхин таг вот сумасшедший, эхь ца хетий. И бахара кхуза доккха ба до. Элдитнаш хьад. Бохкуш боккху. Ну что за люди, а? Женщин забрали, женщины уже не сплетничают. Ну, я всё равно дика хӀума ю чӀогӀа гучуваккхо ша верг вуй саг цхьа масане хила хьалха цхьа дика ойла ерг. ЧӀогӀа дика меттиг юьйра. Тахана представить де хьуна, церан нахӀостий мила вер ду, распросрал баьхнарг. Эцай лаьш болуш, хьалкхиеш йолу поколение хӀун хьекъал долуш хиг ю хӀунца? Подумайте сами. ХӀара а цига резо чоьддехь, кхул кхин тоьллох ма бац и бух биснарш. По знакомству там 10 класс яьккхинехь, хӀума дац, всё, там диплом купили. ХӀуманаш лелош Ӏаш хӀунца цигахь хӀун знание хиг ю церан? Я оцу знаница бала болуш муьлш бу? Хьуьжарий, 1500 маьждиге. Вайна хӀунда охьадуьссинчу санна чӀогӀа тӀаьхьабевлла бу-кх вай оцу бусалба дин, доккха хӀума ду-кх. Как будто хӀунца тахана дуьссина вена хӀунца селхана дӀавахана а музам-музам вац. Селхана дӀавахана санна а кхара дуьйцуш, Ӏарбошна вообще уже лелош дуьйцуш дин, просто на языке мин кхин дан а доцуш дерг йош, хӀунца воплощать дан гӀерташ башкаш бу кхо дуй. Доккха хӀума дац иза. ДӀавахана 5 шарахь, 10 шарахь дешнарг, ма-дарра даже хьадийца а даже доьналла доцуш охьа а хевшина, оцу мӀараш хьоькхуш коьртахь дац дуй, тӀехьа цалла библиотекаш хьала а тоьхна. До того опуститься дина. Вай хеттича, ване, вай гӀиллакхехь догӀуш ма дац иза, вай даг ма дац иза, ва ткъа дахь хӀу. Ну, вай а де, де аьлла, вайна тӀедиллина ма дац. А хилча уже керта кхаьччи, хӀун олу ду ахь цуьнга? Вуьг ву цо, я шен кӀант велахь. ТӀеоьцуш шаьш хӀун боху цара иза? Шаьш и хӀума тӀелоцуш ца боху цара, и бу обратно? Дера бахьа, ну, иза шуна тӀедиллина дац, де аьлла ма дац и, а бах. Ну, дича уже осуждать даг ма дац иза, кхетий? Бусалба динехь догӀуш ду, и всё, иштта суьйлел кхин а хуже а хилла дӀабовла бу-кх вай. Тахана а хьаира а, хьаэлира а, последний дӀадахана шо делахь а, уггар а Магомед цӀе тиллина, вай перевалить йина-кх, вай рекорд хӀоттийна. Самый больше именно наша Чеченская Республика. Цунах. Хьалха вай бела а белла, Магомед, Магомед, Магомедович бохуш, царах ца баьшна болу. Вай ду кхуза хьавеъча, и всё. Ткъа ю-кх цуьнан результат, аса дика хета ца хетахь, хиг дерг а ду-кх. Ю, уже ю, и долуш ду, Абак, хьажахь, Абак, хьан деш юкъахь дан къинтӀера валахь. Абак, хӀинца, даже хӀинца вай доьзал хила йиш волуш болу кегий нах бац хӀинца вай, которые нам сыновья годятся. ХӀинца и санна долу оцу молодёжь юкъахь хӀинца Огъазарий, Куьйрий, хӀинца Астмирий, хӀинца вай хилла йолу Бакъий бохуш. ХӀинца цӀераш йолуш. Цхьа бер ца дойшу суна, вообще, сайн чуьра дуьйна да бахьана, сайн чуьра вешин бер, йишин бер, сайн чуьра дерг. Цхьа нохчийн цӀе йолуш бер ца дойшу суна. Бер дуй, а дукха а хӀунца а юха. Кхин а цхьа 20 шо далахь, а кхара хьадахьаш дерг конкретно, а чу дуьйдахь, всё. Дӏадаьлла ду-кх аса. Дала мукъ лахь, Абак, дӏадаьлла дац иза. Дӏадер дара иза, хӀо меттехь хӀара хӀума дӏадоладина, хӀара хӀума ца хиллехьара, иза 100% дӏадер долуш дара иза. Дӏадер дац шуна иза, Дала дац, Дала мукъ лахь. Дала дац. Вай иштта, вай висан 10%, 5% а ялахь, дӏадолу дац. Ну, просто я нах буй, явно уже тупи хьул, дӀа чубоьлхуш, ровно 190 градусов юха а буьрсина. Аца Ӏеха а белла, чубоьлхучаьрга ма дуй вай даш долу я дехар. Макрон, хьой, сой, мы уже всё дожили. Вай са хуьлинг вала, ца вала, ца кха. ДӀаяьлла вай, просто вай Далла дӀадевлла, дӀакхетош ма дуй вай, кхетахь. Бахьанаш ца лелийча, ма ца бовла вай уже. Ца бегаш тӀера дӀа ма даьллера уже. Корта баккха гӀерташ хилча, вийа гӀерташ хилча. Массо а хьовла цӀера беш, хьийзош, ер лелош, уже генам, уже ма даьллера. Даьлла аьлла, муха а тахана нахчи цӀий цу чохь шен пхенаш чохь дӀалелаш, цхьа 30% делахь а, саг самавала везаш ву-кх. Ницкъ лойла царна, массарна а доьналла лойла царна. Дела, хӀун дуьйцу те, кхара хӀун дуьйцу те, кхара хӀун дуьйцу те, хьаьжча кхетар бу Дала. Деций, мел жамаӀат чохь Ӏаш ша, чохь волуш ша, тикток чохь гӀур йийца. Ша веза дин дуьйцуш ву уьш, церан санна оьзда йолуш багахь, цара лелош бу, багара мотт бу. АллахӀ цӀе вахьа вуьллуш яц цара багара. Луш оцу кӀоргера саламаш ду церан. Цара оьзда болуш нах буй те, хьаьжа, до того оьзда болуш нах бу. Оьзда нах бу-кх цу чохь гучубохуш, а вот Хьасана вай кху чохь йолуш йолу ойланиг вуй, а цо чу а ваьлла, иштта болх беш белахь, кхин гӀолехь хиг ма дарий. Хьаькхна сан гӀуллакх дац цигахь. Даг чохь хӀунца вай дуьйцучун цо аса, ну, ахана а болх бан, он не хочет. Иза нийса ма дац тӀаккха. Ахьа ма бохура, иштта чу го тесна, массанхьа а дукха дуьйцуш. А вай дуьйцуш долу хӀунца ер санна цхьа канал яц-кх. А вуьш даг чу хеттича, дуккха а бу. А хӀунда ца хуьлуш бу кхуза арена цуьнга хотя бы вистхила ма везий? Шен аккаунт йина, хӀу йина, цхьа вистхуьлуш, шен болх лело ховш хилча. Жимох верг велахь, цунна шен поколение дика йовза ю, царна юкъера характер дика йовза. Цхьа интересно, иштта аккуратно сразу чу ца тоьхча, Ӏехина а, хьагулйина а, потихоньку, психолого санна, болх бан йиш ма ю кху чохь. Корматаллаш йоцуш ма дац цо. Деза кхунна. Яц-кх аса TikTok чу хьагуш дерг, иштта сурт ду. Я вай кху чу дуьйцуш дерг, кхуьнца реза верг, хьаэлла дей шуьца. Маьлхиг бу-кх шуна, шайн тӀаьхьенна дуьтуш долу хӀума ма дуй вай дуьйцуш дерг. Дин нана юкъахь. Вообще, ну, как бы религиозные темы,